Шупашкарта ҫеҫ искусство енӗпе хушма пӗлӳ паракан 13 учреждени ӗҫлет. Кунта ӳнер, музыка тата искусство шкулӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсенче 8000 ача хӑй пултарулӑхне туптать. Вӗсене ӑсталӑхне малалла аталантарма пулӑшасси пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Ӳнер шкулӗсен чи малтанах талантлӑ ачасене тупса хӑйсем патне илӗртмелле. Ҫак тӗллевпе хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче тӑрӑшакансем час-часах район-хулари шкулсенче тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, куравсем йӗркелеҫҫӗ. Ачасен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать, ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсене хушма пӳлӗмсем кирлӗ. Вӗсем вара кашни ҫӗнӗ микрорайонтах пулмалла, палӑртрӗҫ ларура. Хушма пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенчен вӗренсе тухакансенчен пысӑк пайӗ малалла музыка училищисенче, культурӑпа искусствӑсен институчӗсенче хӑйсен пӗлӗвне туптать. Вӗсем валли тӳлевсӗр куравсем йӗркелеме майсем туса памалла. Ҫамрӑксене хастартарах пулма стипендисемпе грантсем хавхалантарӗҫ. Вӗсем те хальлӗхе ҫителӗксӗррине палӑртрӗҫ ларура. Алла диплом илсе тухнӑ специалистсем хамӑр тӑрӑхра юлччӑр тесен тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелле. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин министрӗ Кристина Майнина палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах дизайнерсем, мультипликаторсемпе графика енӗпе ӗҫлекен специалистсем кирлӗ. Вӗсемпе ҫыхӑнма май пултӑр тесен ятарлӑ база йӗркелемелле терӗ министр. Тӗллев ҫамрӑк талантсене тупса палӑртасси ҫеҫ мар, вӗсене малалла ҫул уҫса парса аталанма пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин.